今天要跟大家介绍这一本《小莫不寂寞》。Ngay ko, anini arumya, paini nunyam kamu to, zai kativa ham ji namo sana atirif。好，在阿美语里面，小莫会叫做那莫吼。这一个图文是郭静怡老师跟叶庆元老师所绘制的。小莫不寂寞。马泰安湿地里，福登溪的上游。Itini inupataan aro ani ibabaw kira-kira Fudan Si Arolan。小莫妈妈产的卵泡有了变化。Masuvos to kuina ni namo to piras ira to kasashiruma。小蝌蚪们从卵泡中掉下来了。Masadak to ko pinano or。长了脚，很快就能离开水洼喽。Masadak sa to ko ay pinano or。Lias to cirato nanom。长大就是学习，遇到危险赶快跑。To as to kira ni uminanamay to. Ano makikita mo katalawan ni tanayen mulaliw。小莫在水里，有时还可以看见一些邻居们到水边喝水。Ginanom si namohe rumah sama araw nira po tehe nira taran inu nanuman minanom。下雨了， Aurato 雨怎么都不想停呢？ no zai ka salaw ko orat。哎呀哎呀，这雨实在太多了。哎呀哎呀，taratau zong gina orat。就这样被大水冲走了。Amahaan amalikid no taakay nanu。这是陌生的福登溪， Wo kapikiran kinaalol Fudan Si。那就看看新世界，寻找同伴去吧。Taran to no valahay asuval mitpa tumilitzay to tirang。听说豆瓣菜好吃， Ini katingin numako taso kanen tinatatang。可惜不合我的口味。 Nika zay katatuzong ino kaan numako。要学会避开危险。 Apana ano dias to katalawan。等我长大就抓得到你了。 Ano mataas to kakui pacal to kaku anipel isuwanan。来看一下热闹的传统捕鱼活动。 Minanang tupi palakaw no tamtamtaw。虽然大冠鸠比较喜欢蛇， O kaulahan no alilis amit per ko owner。但还是别乱跑了。 Ikaw bida aka tupi sa nakarak。饿了就吃，累了就睡吧。 Masulap to ano saan ni kaan ano marurayin to sa fote。斑蝶好像都爱光叶水菊。 Ano so ko ati pampang ama ulah tidak marikatay anak。明明是只鸟，却被叫鱼狗。 O ayam ko tirang nilikray sa sinangan sa tunuftingan anangan。明明是只鸡，又常被当成鸭。 O ayam ko tirang ni sa sinangan sa tunukwa。嗨，我是小莫哦， Ay ho, sinamak ako。跟我很像，可是又不太一样。 Ira-kira milit sa veka ko na, ika, iraku ka sa siruma。同伴，我有同伴了。 Aya, si kapot to katgra, kapot naman ako。